Tu zingkal nitaklam chu ahi nawn tou ta a, kipahhuai mahmah. Program bawltute deihsakna tangin a, thugenna hun piakin a ka om a, kipahhuai ka sa. Tu nitaklam i houlimkhawmna ding a, saptuamte bekhawm in a paikhawm kha thei vek kei mahleh hang, vualzawlna i dong a, khovel siamna pilna san dungzui in a, inn mun chiat a kipan in a kikhopkhawm thei di dan online tungtawn bang a hong om thei ziakin kipahhuai sa. Huan a saptuam makai lamte, hiai hon geltute tung bang a leh kipahthu i gen thakthak a. Tu sun nung hun in a saulou in a kikumkhawm leh chia ka hon kuanpih ahihleh, hiai a screen share kon bawl a, na na mu thei uh ka gingta a, Thukhun Lui chih toh kisai gen ding a. Topic houchik, i theihtheihsa mah ahi ding a, ahihziakin a, i Laisiangthou pumpi laka a tamzaw kitunkhawmna bu 39 a bu dan in sim lehang, tuate in bang poimohna na na nei a, tuni a Thukhun Lui pen bang ziak a na om a, bang ziak a Thukhun Lui pen i zil kul ahia, bang ziak a i va sim kul ahia, bang ziak a i va theihtheih kul ahia chihte hi, kikumkhawm leng uthuai sa. A masapen in a i Laisiangthou kha, hiai a, a khenna i latsak bang in a, a lompi a hong kikhenna a, Thukhun Lui leh Thukhun Thak chi in a hong kikhen a. Bangchidan a kuate'n Thukhun Lui teng a na khen a, bangchibang laibute Thukhun Thak a na kikoih ahia chihte bang ngaihtuahna tampi, suangtuah theihna om a. Hiai a, mawlchik a gen in a saupi a thukpi a va sui manlou di hi man in a, nidang lai in a Hebrew te'n a Thukhun Thak kichi a hong om ma in a, Jesu Khrist a hong pian ma in a Laisiangthou ana nei ua. Hebrew laibu, ahihkeileh Hebrew Bible a kichi a. Huai kha, laibu 39 te, tuni a i theihsiam ding hileh, Genesis laibu akipan a Malaki laibu tan, huai kha Juda te'n a amau Bible dan in a, amau Laisiangthou ahi a. Jesu leitung a hong pai lai a Laisiangthou chi a na gente bang, Sawltak Paul in a Laisiangthou in chi a kuatte bang, huai kha Juda te Bible. Laibu 39 omte. Huai laibu 39 te kha tu Thukhun Thak a hong om khit nung a Thukhun Lui chi a, misiamte'n a ana koihkhawm pah mai dan uh ahi. Jesu Khrist in a hiai Thukhun Lui ana gen kikna a Luka bung 24 tang 44 na i sim leh, hiai a ei pau a a kilet kim vek kha kei a, sappau a King James Version a kon sim ding a. Then he said to them, "These are the words which I spoke to you while I was still with you." Jesu thugen ahi, na kiang ua ka om lai a ka hon thugen tak hiaite ahi. "That all things must be fulfilled which were written in," oh, hiai a. Huai a ka tungtang thu ana kigelh tengteng a tangtung ngeingei ding ahi. Huai ka tungtang thu ana kigelhnate tuh, in the law of Moses, Mosi laibute ah, the prophets, zawlneite ah, the Psalms, hiai kha ei pau a kigelh kha kei a, lavuite ah, ahihkeileh laigelhte ah, ka tungtang thu ana kigelh tengteng a hong tangtun ngeingei ding ahi chi in a Jesu Khrist in huai Thukhun Lui pen ana refer na ah, Mosi dan laibute, ahihkeileh dan laibute, zawlneite leh laigelhte, ahihkeileh lavuite, chi in a na gen a, chi thum a na na khen. Oh, Hebrew te laibu kha a kikhenna ah saulou chik in introduction dan pen in a gen lai lehang. Hebrew te laibu hi seh thum in a ana khen ua tangpi in a, Jesu mahmah in leh huai kikhenna ana recognize ahi thu Luka bung 24, 44 na i mu a. Huai chu laibu masa ngate, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers leh Deuteronomy te kha, dan laibute, Mosi dan laibute a kichi a. Dan in a chi a gente tengteng khong kha huai, Mosi dan laibu, Genesis akipan Deuteronomy tan Pentateuch chi a i theih mai kigenna ahi a. Huaite laka specific a dan toh kisai kigen khakna diakte ah, a bikin Exodus akipan a Numbers, Deuteronomy te kha, huai tante kha, Juda te'n a Torah ana chi sawn ding ua, huai chu dan laibu, dante a chih nopna uh ahi. Huai kha Law of Moses chia Jesu in hiai Luka bung 24 na ana recognize khat ahi a. Huan a nihna ding in a prophets, zawlneite a chi a. Huai chu Joshua laibu akipan a sim tou in Malaki laibu tan. Huai sung teng a, la vuite leh laigelhte sim khak lou. Maw, bu ngate sim khak lou. Et chang, gen dan dang in a, Job, Psalm, Proverbs, Ecclesiastes leh Solomon late, hiai bu ngate tel kha lou laibu dang tengteng kha amau a khat a ana club khawm un chin, huai kha prophets, zawlneite na chi uh ahi. Bangchidan a huai khangthute khong prophets hong hi thei dia hia i chih leh, Pathian akipan thutung hong telte, huai thutungte pen mah kha amau ana chiamteh un, huaite a application toh ana gelh khawm toutou ahih ziak a, amau theihsiam dan a zawlneite na na chi, huai chu Pathian akipan a thutung kimuhna, kigelhkhiakna laibute tengteng kha zawlneite chi dan a na na sim tou uhi. Huaiziakin Joshua laibu apan a Malaki laibu tan, huai lak a la vuite, bu ngate, Job, Psalm, Paunakte, Ecclesiastes leh Solomon late, hiai teng nga tel lou teng kha zawlneite chi a na na ken khawm un, huai mah kha Jesu Khrist in hiai a Luke bung 24 chang 24 na na gente hi. Huai zoh chiangin a, a tawpna a Psalm laibu a kichi ding a, Psalm laibu a gen nopna uah chu gen dan dang in a writings chi bangin leng translation ana bawl ua, huai chu thugelhte, la vuite, maw, literary works te kha, huai dan a na na koih tou un a, den a i gen laibu ngate, huai teng kha Psalm chi na na gen ahi. Psalm laibute a, zawlneite a, dan laibute a, Jesu Khrist tungtang thu na kigelhte tengteng hih tangtun a hong om teitei ding ahi chi a, huai thukhun lui pen kha na na gen khawm. Huai thukhun lui kha, hiai a screen a i latsak bangin a, laibu 39 kigawm khawm ana hi a. Huchi mah bangin thukhun thak pen kha, laibu 27 ana om ahi. Thukhun lui laibute Genesis akipan Malaki tan in a i khen a, a bu a hong kikhen dan in a, Judate Bible pen kha thukhun lui chi'n tuni'n a i club a. Huan a, huai Judate laibu hong om khit nung a, Jesu Khrist tanchin hong kigenkhiakna akipan a, Mathai akipan Kilakna laibu tan bu 27 te thukhun thak i chi a. Ahihziakin a, Timothy thon nih bung 2 tang 15 na i simna a, nasemtu zumna ding neilou, thutak thu diktak a khen, thutak thu diktak a zang, maw, rightly dividing the word of truth. Diktak a khen a, Pathian pomtak hi ding a nangmah kipe dingin a theihtawp suah in kizil in, chi a kha sawltak Paul in Timothy na hilh ahi. Huai omzia chu bang hiam i chih leh, Christian te pen kha, thutak thu pen mawk pawng pua sim a, mawk pawng pua zui a, hih ding hilou in a, diktak a khen a, pom, Pathian a ding a pomtak i hih theihna ding a theihtawp suah kizil ding a sinsak a omte kha Christian te hi. Huchibang a Laisiangthou thu diktak a ama omna ding mun, ama context, ama hun sung a i hon khiak geihgeih chiangin a, hiai a thukhun lui, thukhun thak chi a lompi a i kikhennate pen kha, huai dan hong hi chitchiat gige nawnlou. Maw, a bikin thukhun lui a en lehang, thukhun lui i chih chiangin a Mosi dan genna hi. Huai Mosi dan chu koi a kipan hiam i chih leh Exodus bung 20 na Sinai tang vum a Pathian in a Mosi kiang a na piak, huai a hong kipan. Exodus bung 20 na hong kipan in, dan tawpna tan a, koi a dan bangchi a tawp hiam i chih leh Kolosa bung 2 tang 14 na i sim leh, batna lai, huai dan laibute pen amau a dia zuih zoh haksa lua ahih ziak a, amau a ding a batna bang a na na hisap uhi. Batna lai, thupiak a gelh, eimah hon dou gige tu a thai mang ta ngal a. Huai thukhun lui ngeingei tu, cross a kilhbelh in a la khe ta ahi, chi sese ahi. Huaiziak a Exodus bung 20 na Sinai tang tung a dan kipia, thukhun lui kipia pen kha, hong paitou in Jesu Khrist in cross leh ka kilhbelh a la khe ta hi chi na hon gen. Huaiziak a thukhun lui in kha Exodus bung 20 na akipan a Jesu Khrist cross a sih tan hon uap. Huai mah sawltak Paul in Rom te bung 10 tang 4 na bangchi na gen hiam i chih leh, Khrist bel a gingta peuhmahte a dingin a diktatna, Pathian diktatna a koppih theihna ding un, a mu theihna ding un a dan tawpna hi. Huai dan chu bangmah dang hilou in a thukhun lui. Khrist chu dan tawpna hi chi in a ana record ahi. Huaiziakin a thu diktak a Laisiangthou i hon khen dik a, Timothy bung 2, thon 2 bung 2 tang 15 na dungzui a i hon gen et chiangin a Exodus bung 20 akipan a cross leh kikal tan kha thukhun lui in na na uap ahi chu. Ahihleh Genesis bung 1 akipan Exodus bung 19na tan bang thu hita ding ahia ne? Bang lou ta ding? Maw, hiai tungtang thu i Laisiangthou in ana dai tuan lou hi. Romte bung 5 tang 13 apan 14na kikal i sim leh, Sawltak Paul in a tang 13na bang gen hiam i chih leh, dan om ma in a khovel a khelhna a om khin ngal a chi. Hun khat hon gen, dan om ma hun hon gen ei chu hiai san a. Huai dan om ma hun kha bangchik akipan bangchik tan hiam i chih nawn leh, tang 14na sim suak suk leu chin, Adam a om akipan in a Mosi om pha in a, chi hon gen sese maw. Huaiziak a Adam, Pathian in mihing a siam masak penpen Adam om akipan a Mosi in a Sinai tang a dan a lak tan, huai kikal kha dan om ma hun chi a Sawltak Paul in a na record ei chu maw. Tulai a i khenna a gen dan dang in a pu pate hun chi a i gen patriarchal age chih pen kha hiai ana hi dan ahi. Huaiziakin a Thukhun Lui bu 39 i neihte hong kikhen sawn nel nawn a, tu Genesis bung 1 apan Exodus bung 19 kikal a dan om ma hun i nei a, Sinai tang a dan piak akipan a huai dan kizat hun sung teng kha Mosi dan hun kichi ahi. Huchi mah bang in a, Thukhun Thak a en tou nawn lehang, Timothy thon 2 bung 2 tang 15 dungzui in a, Thukhun Thak pen Matthai bung 1 akipan in Kilakna bung 20na tan a tawp hi maw. Hi mawk lou in a, Thukhun Thak pen kha, den a i gen tak bang in a, bang hon gen hiam i chih leh, Hebrute bung 10 tang 29na sim lehang, Thukhun Thak kichi bangchidan a hong kipan a hiam chih teltak a Hebru laikhak gelhtu in na gen nawn ahi. Pathian Tapa sik den a, thukhun sisan amah hihsiangthouna pen thil na mai a bawl mi bangchituk a gawtna thupi zaw tangtak a sep na hi uh hiam ana chi. Huai a bang hon gen hiam i chih leh, i chiamteh ding thumal chu thukhun sisan chi ei ve. Jesu Khrist in a sisan mahmah a a hong namkip thukhun pen kha Thukhun Thak kichi ahi. Ahihleh Jesu Khrist sisan koi san a hong suak a leh, Matthai bung 1 a pian a Jesu Khrist sisan hong suak pah nailou ahi. Den a Romte bung 10na i simna a bangchi na i sim a leh, cross a huai Thukhun Lui kilhbelh in a la khe ta chi a hon gen, huai cross leh kha Jesu Khrist sisan hong luang ei voi. Huai Jesu Khrist in a sisan toh cross a Thukhun Lui a lak khiak kawmkawm in a, thukhun bei a mite a ut bangbang ua om ding hi nawn talou in a, hehpihna leh thutak, huai Thukhun Thak, Thukhun Lui sang a hoih zaw, a masa sang a zahtak zaw, manpha zaw, a sisan a cross leh kha hon namkip hi tai chu. Maw, huaiziak a Thukhun Thak hong kipatna chu bang hiam i chih leh, Jesu Khrist in a cross leh kha a sisan a a namkip akipan a Thukhun Thak hong piang khia na hi. Huaiziak a Matthai bung 1 a hong kipan hi pah zaw lou in a, Jesu Khrist cross a si akipan a Christian te a ding Thukhun Thak namkip a hong om ahi. Huaiziakin cross a si phet akipan a, cross akipan a hong kipan hi pah guilou lai. Hebrute bung 9 tang 16 tang 17na i sim leh bang hon gen hiam i chih leh, hiai a, thusiah mi a omna peuh ah thusiahtu sihna leng om zel ahi. Maw, thusiah a omna peuh ah, thusiah i chih chu bang, thukhun. Huai thukhun a omna peuh ah a siahtu sihna, a siahtu om nawnlouhna leng om zel ahi chi ei voi. Tang 17na, huai thusiah pen in a, thukhun pen in a, huai thukhun hong kikhum pen in a, a siahtu a om nawnlouh nung a, a sih nung a hong kizang thei phet ahi, chi in a ana gen chitchiat ahi maw. Ahihleh Jesu pen, huai thukhun thusiah bawltu Jesu pen koi tan a hong om a? Nasepte bung 1na i sim leh, a sih khin nung a ni 40 sung nungzuite kithuahpih lai in, Olive tang akipan a van a kahtousan. A thusiahtu pen kha om nawnlou tai chu, Nasepte bung 1na akipan a. Huchia thusiahte hong om nawnlouh nung in a Nasepte bung 2na akipan in a huai thusiahte namkip ding in a, Kha Siangthou, huai thusiahte bangbang a mite pi ding in a Kha Siangthou hong tung a, huchi in a Thukhun Thak kichi tu. Hebrute bung 9:26, 17 a kigen bang in a, thusiah mi ana om nawnlouh nung in a hong kizang tou pan ta. Gen dan dang in a, Nasepte bung 2na akipan a, with effect from i chih sek maw. Huai a hong kipan in Kilakna bu tawp tan a, huai chu khovel tawp tan a, hiai Thukhun Thak na na om tou ding ahi. Hiai Thukhun Thak chu Juda laikhak tang 3na i sim leh, setdet ding a piak, khatvei a setdet ding a piak, Hiai nung a thukhun dang hong om nawnlou ding. Hiai nung a lametna dang om nawnlou ding. Sep det ding a na na kipia hi. Chih kha, hiai akipan in a i mu thei hi. A ban ah, hiai thukhun lui bang ziak a hong om ahia? What is the purpose of this Old Testament? Maw, a hong omna san en tou nawn leuleu leng uthuai sa hi. Galatia bung 3 tang 19na ah sawltak Paul in a bang ana gen hiam i chih leh, ahi, ei kia hiai buai, hiai dotna, i chi diam a, hiai thubuai nei ki hilou hi. Sawltak Paul mahmah in a, huchia thukhun lui Jesu Khrist in na lak e khin ta hi leh, maw, huai hun lai a te a ding a leng, ngaihtuahna tampi ana piang hi dia, huaiziak a sawltak Paul mahmah in dotna ana bawl hi Galatia bung 3 tang 19na. Ahihkeileh bangchi thu a dan hong om ahia, bang ding a dan thukhun lui kichi om ahia chi a ana dong hi chu. Amah mahmah in a dawnna ana gen in a Galatia bung 3 tang 23 apan 25na kikal ah bang gen hiam i chih leh, himahleh ginna, huai ginna genna chu zakna ziak a hong om, huai zak chu bang Khrist thu kigen ziak a, Khrist thusiahte ziak a hong om pen hi chu ginna i chi ta. Huaiziak a ginna chi a ana gen pen kha thukhun thak ahi. Himahleh ginna thukhun thak a hong tun ma in dan, huai thukhun lui venna nuai ah eite i om ua, a nunglam chiang a hihlat a hong om ding. Huai chu thukhun lui hun a na omte kiang a gen ahih ziak a huai a thukhun lui hun sung a, thukhun lui zoh chiang a, a nunglam chiang a hihlat a hong om ding ginna ahihkeileh huai thukhun thak a ding a kepbit koih ching a om hi uhi ana chi hi. Gen dan dang in a thukhun lui chu vengtu ahi chih hiai apan mu thei. Huan a tang 25na i sim suak suk leh tang 24na bang hon gen hiam i chih leh, huaiziakin dan ahihkeileh thukhun lui bel Khrist kiang lam a hon na chiltu tutor ahi a, huchia ginna siamtansak a i om theihna ding. Huai thukhun thak in mi siamtanna, khelh ngaihdamna, hotdamna piak theihna ding a, thukhun lui chu huai thukhun thak lam a ding a hon na chiltu tutor ahi chih ana gen hi. Huaiziakin a tang 25na tawpna bang hon gen hiam i chih leh, himahleh ginna huai thukhun thak a hong tun nungin hon chiltu, huai thukhun thak lam a na pitu, thukhun lui nuai ah i om nawn ta kei hi. Maw, thukhun lui kizatna, poimohna hon gen kawmkawm in a, thukhun thak hong omna san leng hiai san ah hon gen hi. Huai thukhun lui omna ziak hiai ah chi nih hon gen te, neu khat chik in a en suk zek thak lai leng uthuai sa a. Khatna ah thukhun lui chu bangchi in a hon gen a leh vengtu ahi chi, maw leh guard ahi chi. Bangchi dan a thukhun thak, thukhun lui in thukhun thak na na veng kha thei ahia chih ngaihtuahna tampi hong piang thei nawn maw. Thukhun thak kichi hong kipanna bang a leh Johan bung 1 tang 17na i sim leh, dan thu thukhun lui tuh Mosi zang a piak ahi a, himahleh hehpihna leh thutak tuh Jesu Khrist a hong pai ahi chi. Huai thukhun thak hong kipatna chu Jesu Khrist Messia hi. Ahihleh huai Jesu Khrist chu bangchibang in kepbit ana om a leh thukhun thak hon pusuahtu ding Jesu Khrist chu Hebru bung 7 tang 14na i sim leh, i Toupa Jesu Khrist lah Juda nam lak a kipan hong suak ahi ngal a chi. Maw, Jesu Khrist kha Juda nam a kipan, Juda tulai pau liang, Juda be, Juda pu ahi chu. Maw, Juda nam a mi ahi. Huai thukhun thak hon pokhe ditu Juda nam a mi ana hih ziakin a, huai Juda namte Jesu Khrist hong piankhiak tan a Pathian in a thukhun kichian tak khat zang a na na kembit a, na na veng hi ve. Bang ziak a thukhun lui om a leh, thukhun lui a omna ziak chu, huai Messia den chiang a tu nunglam chiang a hihlat a hong om ding Messia Jesu Khrist pen kha, hong pianna ding khanggui pen, chim tak a kepbit a om theihna ding a Mosi zang a Pathian in dan na na pia in, huai dan nuai a Israelte kha, chipchiar tak a na na kembit in, thukhun thak hong suah khiak tan a, Jesu Khrist hong om khiak tan a, na na vengbit a ahi a. Maw, huai kha sawltak Paul in a gen nop ana hi hi. Huan a nihna ding in a thukhun lui chu chiltu ahi chi nawn maw. Bangchi dan a thukhun lui in na ta chil ei ta. Thukhun lui pen tutor, tuni a tutor i chih chiang in a naupang laisimte khong, home tuition khong i lasak a maw. Huai a tutor ten bang a gen ua leh, huai a perform taktak tu amau hilou, huai chu a perform ding dan uh, a sep khiak ding dan uh, a sim ding dan uh hilhtu, theisiamsaktu a kei ua hia. Maw, boxing te en lehang, a coach te kha, a hilhtu ei ve vai, a nawl a na na pang un chin, hichi lam pang deuh, a nuai lam a su tou leh, ahihkeileh a tung lam a su suk leh, a point mu thei dia hi chi a amau, ana experience na sa ua kipan a kha huai a tung a perform tua stage a, a boxer pen kha ana hilh zel uh. Maw, huai bangbang in a siai tutor i chih, thukhun lui i chih pen kha, thukhun thak hun a, huai a main role play tu ding hi nawnlou, a zuih ding pen hi nawnlou, amah a zuih ding hilou, hilele, thukhun thak mite'n bangchibang a hon zui uh poimoh hia chih ana kihilh tu ana hi. I slide tawpna penpen a hiai neu kha chik i gen beh kha chik lai ding a, tuna saupi kon gen kei a, kon gen kei ding a. Hiai a Baptist pa Johan in a, Luka bung 3 tang 2 akipan sim suk leu chin chang 18 na kikal tan a, huai thukhun thak hong tung ding a, mipite ana kisil, ana kisakkholhsak thu, mipite ana chil thu ana gen ding a, mipite kiang a, puannak nih nei in a, khat midangte kiang a pia hen, liberality ana sinsak, public at large te kiang a, maw. Huai zoh chiang in a siahkhon mite kiang a hiai a, tulai pau leh hang Income Tax Department te unaupa Kammuanlal te loi kia a genna hilou ahi. Hiai in a represent kha bang hiam i chih leh siahkhon mite pen sorkar te tang a, sorkar te appointment na nuai a nasem tute. Maw, huaiziak a sorkar sik leh tang a nasem tu tengteng a ding a, ana genna a siahkhon mite kiang a, hon sehsak val uh khon kei un, tu zingkal a i Bible class, lepgukna chih toh kisai, extortion chih toh kisai, Bible class hilhtupa in a chiang takin a hon gen ta. Maw, ei a ding a kihun, what is due for us? Huai toh kituak tan lel a lungkim a i sep suah di bangbangte sep khiatna. Huai ding a Johan in a na sinsak tou pa. Huai chu thukhun thak hun tan a, ana zat tou ding ua, huai thukhun lui tungtawn a, ana chilna, ana hi pai chu. Maw, huai zoh chiang in a sepaihte, maw, galkap mite kiang a bang na gen hiam i chih leh, hiam gamlou ding, huham thu a, thahat thu a, vualzoh thu a mi neh zoh mawk ding hilou. Mahni lou a lungkim ding, maw, chih na na gen ahi. Huaite kha chilna example i lak theihte lak a khat ahi a. Hiai thukhun lui i zil a poimohnate, maw, hiai thukhun lui in a ana omna san, ana nasepte i gen veng tu leh chil tu ahi. Huaite ban ah tuni a bangziak a ken thukhun lui ka va sim zel ngai, bangziak a thukhun lui ka va kibulphuh hoih ngai ahiam chih kha point sagih in a gen leng uthuai sa a. Hiaite lak a point masa penpen ding in a, hiai thukhun lui sim a kulna chu mun dang koimah kimulou, Pathian pianzia, a pianken nature of God, leh Pathian hihna tampi mahmah i Laisiangthou mu thei hi. Huaite lak a khenkhat gen ding a, khatna ah, a chil a kipan, a tung a kipat chil a kipan Pathian in a amah biak dan ding a hoih a sak dan na na nei tou ahi chih thukhun lui a kipan a leh mu thei pah. Maw, etsakna ding in a Kain leh Abel in a Pathian biakna hon nei uh. A kipahpih chi om in chin, a kipahpih lou chi om ei ve. Huaiziak a Pathian in a, a nature te lak a khat, amah min a biak chiang a, a biak di dan uh, a deih dan ana om in chin, huai dandan a biak uh poimoh ahi chih kha ana langsak khin pai chu. Mosi dan hun sung a, Mosi dan nuai a, a ut bangbang ua kithoih mawk thei hilou. A ut bangbang uh gimlim hal mawk thei hilou. Maw, a biak ding dan uh, a kithoih ding dan uh, chian tak a na na gen. Maw, huai bangmah in thukhun thak hun a leng hong hi tou ahi. Huaiziak a thukhun lui hoih tak a theihsiamna i neih chiang in a, Pathian biakna ei limsang dan a, ei nopsakna dan a Pathian biak ding hilou in a, Pathian deihdan bang a Pathian biak ding hita e. Not as per our convenience. Maw, hileleng Pathian in a deihdan bang a. Kain in a ama convenience dungzui a Pathian bia ei ve. Maw, ama ding a, ama nasepna hi chiang a nek a lou a hai a hoih penpen teng hon la khawm a, hon tawi khawm hi thou di chu. Maw, kuate hiam gen dan a, a hoihlou lou hon tawi tuan lou ding ahi. Ama convenience a, ama nek zonna mah hon tawi chu. Hileleng Pathian in huai pen ama ana deihdan hilou. Ganta kithoihna chu Pathian in ana ngiat. Maw, sisan suak a kithoihna. Hebru te a bang gen, sisan suak lou in mi mah ngaihdamna omlou ahi na na chi. Maw, huaiziak in Pathian deihdan ama biak dan di toh kisai a a kilatna ana om thei ahi. Tuni a tumging, kaiging, khuangta te toh piano khawng tum in la sa leng nuam mah ei ve. Emotionally a hon tok thou thei ei ve. Ei ut bang a i biakna di lou, Pathian deihdan bang a i biakna pen poimoh ahi, chih hon sinsak ahi. A nihna ding in a, Pathian nature poimoh mahmah khat chu, khelhna himhim aman a mawk a ngaidam lou. A kituahpih bang a, a kigun bang a gawtna na na pia hi. Genesis bung 6 apan bung 8 na kikal a bang i mu thei a leh, mihingte thangtatna khovel, corruption, morally, maw, physically, Huaite tengteng uang lou tel ta hi ziak a Pathian in tuichim pia na na ko. Sodom leh Gomorrah, huai ziak mah na na hal tum. Maw, Vaihawmte laibu bang, Kumpite khong sim tou leng history laibu te ah bang gen hiam i chih leh, huaite ah, Pathian in a, a kituahpih bang a Israel te na na gawt, ama thu a omlou chiang ua, Moab te lak a bang, Philistia te lak a bang, Assyria te lak a bang, Babylon te lak a bang, sal ana tangsak. Maw, huai zoh chiang a Pathian lam hon zot nawn chiang ua, Pathian in na na hon khia chi. Mihing tengteng a khelhna uh, a kituahpih, a kigun bang a gawtna na pia hi. Chih kha Pathian nature. Huai mah tuni a leh bei tuan lou ahi chi thei ding ahi. Huan a thumna ding in a thupiak dan lou a gamtangte ngaidam lou ahi. Hiai kha Pathian nature poimoh lou mahmah. Thupiak khat a bawl leh huai dandan a zui ding Pathian in ana ngiat. Amah thei kha loute en kei ni, Mosi Pathian a ding a mi muanhuai. Hiai tungtang a kipan a Pathian deihdan, a thupiak dan a Pathian a strict dan kha mu thei ni ve. Israel te tui duang phun uh, Rephidim mun hong tun tak ua. Huai a tui duang phun lai in a, Exodus bung 17 tang 6-na ah, Mosi kiang a Pathian in bang thu pia hiam i chih leh, suang sat in na chiang in a, tui a nek duang pawt dia hi, chi ve suang sat dia thu pia hi. Hong pai tou zel uh, Zin gamdai hong tun chiang a tui duang phun nawn uh. Huai a Pathian thupiak bang a leh, suang houpih in chi ve, speak to the rock. Huai a Mosi in bang hon hia leh, suang va sat a ka hia. Pathian chih dan lou a, tui bel hong pawt ei ve. Hilele Pathian a lungkim hia leh, lungkim dek neng lou. Huai a, Zin gamdai a, kei na hon pahtawi louh ziak in a, because you do not honor me, chi ve. Kei na hon pahtawi louh ziak in gam chiam ah na lut kei ding chi ve. Maw. Huaiziak a tuni a i theihsiam ding, Pathian in thupiak a bawl leh, a thupiak dan dongdong se lou, phunphun se lou a, i sep suah mai ding pen kha Pathian in a, eite a ding a hon na gelsak dan ahi chih thei leng uthuai sa. Huan a nihna ding in a, mun dang koimah a kimu lou, mihingte pianken leh hihna tampi hon hilh. Pathian pianzia kia hilou, mihingte pianzia leng thuhun lou in tampi ana hilh ahi. Khatna ding in a mihingte bangchibang a siam khiak a hong om. Tuni a mi tampi, mipil, scientist kichite'n a, mihingte hong kipat khiakna suisuah sawm uh, gen sawm uh, bangmah lou a kipan a lak khiak sawm uh. Maw, hilele, Laisiangthou in tel tak a mihingte hong kipatna chu Pathian a kipan ahi chih ana gen. Ahihleh huai mihing a hon siam khiakte bangchibang a khelhna hong puk ua hia chih leh, Genesis bung 3-na ana gen. Ngaihtuah leuchin mihingte siam ahih lai a, khelhna na na om khin ta hi. Angel giloute'n a, Pathian lak a kipan na na hel a, Pathian toh ana kidou khin ta uh, Setan kichite mihing siam ahih ma, na na om khin ta uh ei voi. Khelhna om khin ta hinapi a Pathian in a khial lou a, a siangthou a, mihingte Adam leh Evi na na bawl ahi. Huai Adam leh Evi te bangchik a hong khial ua leh, thupiak a hon bawlsiat tak ua hong khial uh. Huaiziak a tuni a khelhna i chih kha bangmah dang hilou in a, thupiak kalhna hi. Maw, hiai a kipan a i muh theih nawn khat chu bang hiam i chih leh tuni a mi tampite'n a, khovel khelhna kidim ahih ziak a dang ngei hong piang khete leh, nu leh pate khelhna luahsawn a hong piang ahi chih kisinsakna om mawk e. Ahilou dan hiai a Pathian in mihingte pianzia ana genna kipan a leh kithei. Setan ana khial khin ta. Maw, khelhna khovel ana hi khin ta. Huai hun lai a leng Pathian in a mihingte khial lou a, a siangthou a, amah toh kithuah dia na bawl ei. Huchi mah bang in a khelhna khovel a naungek a hong pian khiak chiang in a khial lou a, Pathian in a na na bawl ahi. Khial lou a hong piang ahi, Pathian toh kituak dia hong piang ahi. Hilele mihingte bangchik a khelhna hong puk. Nek lou ding hiai huan laizang a singgah ne kei un chi a Pathian in a thupiak pen hon bawlsiat a hon nek chiang ua, thupiak hon kalh chiang ua kha hong khial uh ei voi. Huaiziak a mihingte leh Noah tungtang thu Genesis bung 6-na i sim ve leh maw. Bangchi na gen a leh tuailai ni ua kipan a khelhna hong puk ua hi chi ei voi. Thupiak Pathian in a bawl pen zuih di leh zuih lou di decision bawl thei a i om chiang a, i zuih lou chiang a kha khial hong ki hi ahi. Maw, hiai kha mihingte nature i mu thei. Huan a mihingte'n bangziak a pau tuamtuam tuni a nei vengvung i hia leh, Genesis bung 11-na, maw, mihingte'n pau tuamtuam i nei tu bang hong kigen. Tampi mihingte nature sui seng khang. Hiai zah in a i khin ding a, huan a thumna ding in a, Thukhun Thak polam a sahkhua toh kisai sinsakna thupi penpen, Thukhun Lui a na na kigelh ahi ve. Huaiziak a thukhun lui tuni a poimoh hi, i sim, i theihsiam poimoh hi maw. Bang ziakin a sakhua toh kisai a Hindu te sakhua bang, ahihkeileh Musulman te sakhua bang, ahihkeileh sakhua dangdang te en leuchin, thukhun lui bangtuk a Pathian in a amah betu dite ading a kichian tak a thupiak a piak omlou ahi. Siampute nasep di dan kichian takin a gen a, a puansilh dite bang a gen a, amah be mite kithoih ding dan bang a gen a, kithoih hun ding bang a gen a, a kithoihna ua a van zat ding uh kel, belam, utut, thoih theih mawk hilou, kum 3 a upa, gensiat bei chih bang hong chi chiat maw. Huaiziak a thukhun lui a biakna di dan kigelh detail tuk a sakhua dangte kigelhna la koi mun mah na na om khalou ahi. Huaiziakin thukhun lui sakhua, ahihkeileh Judate sakhua thukhun lui i chih kha most organized religion apart from Christianity ana kichi hi hial ahi. Chih hi thei leng uthuai sa. Huan a lina dingin a, thukhun thak polam a highest moral and ethical standard i muh theihna omsun thukhun lui ahi. Maw, sakhua dangdangte bang en leuchin, a bikin a sexual immorality bang kha nakpi tak a tawisan a na na om. Hiai a i kim i kiang a i ompihte, milim bete sakhua bang en leuchin maw, khatvei ka sepna ka join tung lai un a, temple khong hon va visit pih ua, tour dan in ka va pai ua. Ahihleh temple khat ka va lutna bang ua Madurai a hi a, South India. A temple uh a Pathian biakin sung uh i goi, huai mun a thanghuai tak a a Pathiante uh chia numei leh pasal kipolhna lim khong gelh zengzung mawk uh i goi. Maw, temple sung a om dia kilawm lou. Maw, huchibang ngaihtuahna na na nei a, na na kilawm toh. Hilehang leh a temple sung hial a tuh na na om kei leh kilawm di hia chih sim a om maw. Hileleng, huai kha tawisan a na na om mawk ei chu. Hiai a i kim i kiang a te kia hilou, huai a tanglai ni a kipan a, Greek te society a, a pathian nute uh, a nusiamte uh bang leh thanghuai tak a na na om uh maw. Ephesa laibu a i muh theih bang hiam i chih leh, Ephesa bung 19-na, Athen khua Diana toh kisai. Bang a leh huai Diana thupina, bang ziak a huai Diana milim minthang a leh, vuak tang leh maw min chin ang lianpi nei leilou ahih ziak a minthang hi maimai voi huai Diana maw. Huaiziak a sakhua dangte na immorality kha nasatak a na na tawisang uh. Ahihziak a thukhun lui pen a Pathian in huchibang immorality himhim kha ana deih lou. Maw, sakhua ah, taksa khosakna ah, leh khovel kivaihawmna leh in immorality himhim, corruption chih himhim, Laisiangthou in a na na gen khalou. Ana mohpaih, ana hi mawk dan ahi thukhun lui a leh. Maw, huaiziakin Israel tate bang ziak a pelmangna kha nak hiam i chih leh, huai immorality in a, a society uh a hon vel zoh chiang a, huai corruption in a, kineksiatna in a society uh a hon tuam chip chiang a, Pathian in, okay, nou leh nou kivaihawm theilou, nou leh nou kinese tuah maimah na hi uleh, midangte'n hon vaihawm gen aw, chia kha, midangte khut ah na na pe khen a, ana hi ahi. Maw, huaiziakin a, moral standard, ethical standard sang penpen hiai Christianity chih lou, thukhun thak chih lou a i muh theihna om tuh thukhun lui ana hi ahi. Huan a Rahab tungtang thu bang a leh maw, Rahab kizuak nu i chih chih kha amah a om mawk man a kizuak hilou in a, hiai kha Bible siamte'n ana sutna ua kipan in a, sakhua toh kisai a kizuak ana hi. Siampite huai hun lai a, a Pathian min ua kizuak mawk un, Pathian be dia va kuante khong toh ana omkhawm chiang ua kha Pathian deihdan hih kha dan a kingai. Huai chu sakhua dangte'n a immorality a tawisanna uh chi khat ahi. Maw, huai hilele, ginna mi minthangte lak bang hong tel khak theihna Pathian tate ana hi. Panpih khak ziak ahi. Huan a point ngana dingin a, khovel pumpi a laigelh ahihkeileh laipau hoih pen, literary excellence a chiamteh a omte thukhun lui a kimu thei ahi maw. A bikin a lavuite a kigen Job laibu, Sam, Ecclesiastes, Solomon Late i chihte khong maw, Kahlate i chihte khong. Hiai a pau thumal kizang, kampau, laipau kizangte kha, huchituk a laipau sang leh laipau hoih leh laipau thupi, khovel pumpi a leh na na om khe nawnlou. Ana hi tel dan ahi. Huaiziak a tuni a laipau a, a changkang nam i chihte kha, Laisiangthou na na nei masa namte, Laisiangthou amau pau a na na letkhe masa namte, tuate kha, khovel ana thuzoh zouna khong ana hi tangpi ahi. Sapte bang en lehang maw, tuni a bang ziak a, sappau bang khovel pumpi a hong kizang thei hiam i chih leh, Huai sapte hong om ma khovel pumpi luahsuak a pau na na kizang Greek pau bang. Bang ziak hiam i chih leh, hiaite, amau pau a na na koih theih ziak uh, ana hi dan ahi. Maw, ei singtang mite lak bang a en leng leng singtang mi Manipur leh hiai North East a omte lak a Mizote bang ana changkang tuam sese uh, bang ziak a leh Pathian thu na na tung masa, amau pau a Laisiangthou na na let khe masa uh ahih ziak a. Huai in a lai pau leh nakpi tak a na dom sang ngei uh. Maw, ei mite sang a Hmar pau kampau zangte bang leng ana changkang zaw lai uh, bang ziak in a ei sang a na nei masa zaw. Maw, huai ziak in a hiai Laisiangthou thu, thukhun lui chih pen kha, khovel thil a ding a leng a phatuam mahmah, a thupi mahmah ana hi ahi chih i mu thei ahi. Huan a gukna ding in a, khovel hinkhua a leitung a i khosak sung a buaina, problem tampi phut khak theihte a ding a damna solution kha hiai thukhun lui in ana hilh mawk ahi. Khalam thil hi sese lou, i taksa thil a buaina i phut khak theihte solution. A masa in a innkuan kikepbitna poimoh dan bang. Maw, Samuel khatna bung 2-na, bung 2 akipan bung 2 kikal a Eli te innkuan tanchin bang a leng na mu thei. Ama innkuante hoihtak a etkol lou ziak a khatvei thu a a innkuan ua si vei maimah uh, suan mang a hong om maimah uh. Maw, tuni a khovel a i khosuah theihna ding a innkuan kikepbitna a poimohna kha example thukhun lui a mu thei ve. Maw, huchi mah bang in a tate sinsakna a principle hoihtak ana sutsak in chin, huai chu bang hiam i chih leh Deuteronomy bung 6 tang 6 apan tang 9-na kikal a na na gen, tate i sinsak hun ding, i pai kawm in bang, i lup chiang bang in a, i tut kawm bang in a, maw, hun tengteng a tate sinsak ding, kongbiangte bang a tak ding, innsungte bang a Pathian thu sinsaknate na na tak khe ding chi in a, i Laisiangthou thukhun lui in na na sinsak hi. Huai dan mah tuni a na na hih tou theite innkuan lohsam om theilou ahi. Maw, huai ziak in a thukhun lui akipan a i khovel khosakna dingte zil theih ana kinei. Huan a thumna ding in a polygamy a huaisiat dan bang leh thukhun lui akipan a kimu thei maw. Pathian mi muan mahmahte lak akipan in zil nawn leng Abraham in a zi khat zang a tamzaw hon nei leh buaina, amah amah in a innsungkuan a tuak kei voi. Maw, Sarah toh ta nei theilou ziak ua hong kithutuak un chin, a mei Hagar pen a zi ding a zang di chi, zi dan a hon nei, maw, ta hon nei uh, bang hong suak a leh, Hagar in a a pi hon simmoh maimah, huai tak a innsungkuan a kituahlouhna hong om, Hagar leh a tapa a sung a piang mahmah Ismael, si dia gamdai a, a va khak kei ngai ve Abraham in a. Maw, huai ziak a polygamy pen kha, ana huaisiat dan kha Abraham tanchin apan a leh zil thei. Huchi mah bang a David tangthu a en lehang bang i mu thei a leh, i chih leh David in a zi tampi a neih ziak a, a innkuan sung a, a zi leh a tate lak a, a zi tuamtuamte kikal a, a tate lak a kingaihna bang hong om maimah. Maw, Adonijah in a, a sanggamnu, a cousin Tamar bang hon ngai maimah. Huai hon ngaih tak chiang a bang thil hong tung, huai tan a tawp lou, khelhna hong lut. Huai khelhna in a sihna tan a innsung a tualluang hong lut. Huai innsung a tualluang hong lut pen kia a bei lou. Absalom in a a pa tung a hong hel sawn lai. Maw, a gam pumpi a Israelte in a, a si nga si min a si lou i tel voi. Koi a hong kipan a leh, David in a zi tampi ana nei ziak e, maw. Huai ziak a, khovel a buaina hon tun thei, taksa khosakna buaina hon tun thei, te akipan i kiven thei ding dan leng tampi hon a gen ahi. Huchi mah bang in Solomon tanchin a bang leng i mu thei ding a, huai gen sau nawn kei ding a. Huan a, a last point a, a poimoh mahmah, khovel khang tangthu kichian tak a na kem bit ahi thukhun lui in a maw. Khovel history, lei leh van a hong kisiam khiak dan, a hong kipat dan, za-awng leh a sung a om tengteng siam a hong om dan hon gen. Huai a leitung siam chil a kipan a tatsat lou a khanggui in ana chiamteh tou in AD 100 vel tan. Hoihtak a khanggui in ana chiamteh tou. A bik in a Judate khangthu bang ana chiamteh. Maw, huai ban in a hiai khovel a tuni a petrol khong ahihkeileh coalbed tampi neite, bang ziak a hong om kei hiam chih scientist te'n a muh khiak uh. Huaite hong kipatna, huai chu leitung a louhingte, hun khat lai a lei kawm a vui khum a ana om thak, huaite ziak a tuni a hiai fossil fuels te hong om ahi chi a ana gen uh. Maw, huai hong kipatna tuichim thu bang chiang tak a ana gen. Maw, huchi mah bang in a khovel a lalgam thupi taktak ana ding khete, Assyria kumpite bang, Aigupta kumpite bang, Babylon kumpite bang, Persia kumpite bang, Greek kumpite bang a hong din khiak dan uh hoihtak a Laisiangthou in ana chiamteh tou. Maw, huaite mah khovel khangthu toh leng hong kituak tou kawmkawm ana hi chu. Huaiziak a, leitung kisiam chil a kipan a BC 4004 vel a kipan a AD 100 tan, kum huaizah sung kichian taka tatsan lou a khangthu, na kichiamtehna omsun, muh theih omsun, khovelte kingakna chu thukhun lui na na hi maimai chu. Maw, huaiziakin tuni'n a thukhun lui i sim a, i sun poimoh ahi chi hi. I sim a, i sin poimoh ahi chi thei thak leng uthuai sa, huan a i thupi zawhna lam kuan dingin a, hiai thukhun lui khang tangthu hunbite, period of Old Testament history hi i theihsiam poimoh nawn ahi. Hiai i slide uh PowerPoint te kha, den chiangin a congregation group a leng kon share ding a, na chiamteh ut te na chiamteh thei dingin a. A masa in a, hiai i thukhun lui hun sung tengteng, a kum kikhen dan a, kichiamtehnate bang leng na na poimoh hi. Bangziak a poimoh hiam chih leh slide tawmna i gen ding a, a masa penpen in a, antediluvian period, tuichim tun ma hun kichi i nei a. Huai chu BC 4004 vel a kipan in a, BC 4328 tan ahi a, kum 1656 sung vel khong huap ahi. Hiai in chu thilsiam hun a kipan in a tuichim tan maw. Ana luahsuak a Adam, Kaina, Abel, Seth i chihte kha mi poimohte. Huai zoh chiangin a post diluvian period kichi nei nawn a, tuichim tun nung hun. Huai tuh kum 427 sung vel ahi. Hiai a kumte den chiang a kon pe thou di ka hih ziakin a maw, kon sim khe nawn tuan kei ding a. Hiai in a tuichim a kipan in a Abraham sapa omna tan. Huai lai a sapa om lai a a min Abram hi lai ahih ziakin a, Abram sapna tan Genesis bung 8 a bung 11 na kikal a huap ding a. Huai zoh chiangin a thumna dingin a patriarchal period a kichi a, huai chu pupate hun. Huai in kum 215 sung vel a huap a, Abraham sapkhiakna akipan in a, Aigupta gam a pemlutna uh Jakob maw, Joseph in a, a kangtrai di khong sawl a Aigupta gam a pemlutna tan uh, Genesis bung 12 apan 25 na tan ana huap suk ahi. Huan a lina dingin a Egyptian bondage, Aigupta gam a saltanna, kum 415 sung vel khong a hisap ahi a, Genesis bung 45 akipan Exodus bung 11, Aigupta gam a hong pemlut uh akipan a Joseph hong lal nuam tak a hong om uh hilele Joseph theilou hong lal akipan a nuaisiah hong om uh saltanna hun sung tengteng. Genna hi, huai zoh chiangin a wilderness wandering, gamdai a vakvaihna hun hong kichi nawn a, huai chu kum 40 sung ahi a. Aigupta hon pawtkhiaksan uh akipan in a, Joshua heu a, gamla ding a Jordan lui, Palestine gamla ding a Jordan lui hon kanna tan uh, Exodus bung 12 na akipan a, Deuteronomy tan ahi. Huai zoh chiangin a, a gukna dingin a conquest of Canaan, Canaan gam lakna kum 51 sung tengteng kha Canaan gam hon luah, hon la uh ahi. Huai chu Jordan lui hon kan uh akipan a Joshua sih tan. Hiai a, neu khat chik kon behlap nuam zek chu, Pathian in a gamchiam ana piak, Abraham te, Isaac te, Jakob te kiang a kichiam ana piak gam hi. Ahihleh chu nuam takin a huai a sung a mi tengteng sisak henla, gamsa tengteng bang leng taikhe sak henla, Israel te nuam takin luahsak leh kilawm maw, hi zenzen lou. Huai vualzawlna gamchiam a ngah theihna ding ua, nakpi taka sisan naisan suak a, a sual ua, huai ding a struggle uh ngai maw kei chu. Huaiziak a tuni a Christianity leng, hiai a wilderness wandering leh conquest of Canaan, hiai tegel akipan in a i Christian hinkhua kha tehkak thei ahi. Maw, huai a tuipi san a hon kanna ua kipan a, gamdai a hong pai a, gamchiam hong lut dia hong kisakna tan uh huai sung teng kha Christian hinkhua ana hi maw kei chu tulai a. Huai amau practical a, physical life ana zat uh chih man thu ahi maw. Huaiziakin a, hiai hun sung a ana zat bangbang un a tuni'n baptisma i hon tang a, huai khelhna lui i hon kan, tuipi san i khalam hinkhua i hon kan akipan a, i hinkhua, i khalam hinkhua i hon zat tou maw. Ze-etna tuamtuamte i hon tuah tou a, huai i survive, i survive lou di kha, hiai wilderness wandering kum 40 sung ana vakvai ua. Israel tate'n a bang kua tengin survive a, kua tengin survive lou, chih akipan a i khalam hinkhua eimah leh eimah ki en thei hi. Chih kha hiai akipan kon gen ve sek nop ahi. Huan a, a sagihna dingin a, vaihawmte hun, period of the judges kichi a hong om ding a, huai chu kum 305 sung vel ahi a, Aigupta gam akipan a, pemlutna akipan a, hiai a kon gelh khial kha hiai. A pawtsanna tan uh maw hilou, huai Aigupta gam a hon pawtsan ua, Jordan lui a hon kanna ua kipan in a, hiai pen kon gelh khial kei ve, hiai zen chiang in a, kon koih thak khiak thak mai in a kon bawl thak ding a. Israel gam hong lut ta uh maw, gam chiam a hon luah khit uh Joshua si khit a kipan a hong kipan in, vaihawm mite'n vai a hawm sung tengteng uh. Maw, kum 305 sung vel. Huai pa hi, Vaihawm Mite, Ruth laibu, Samuel khatna tan a. Maw, mu thei ding a. Huai zoh chiang in a, lalgam kipumkhat a om sung uh, United Kingdom, kum 420 sung ahi a, kumpi Saul hong lal a kipan in a, Solomon hong si tan a. Maw, kumpi thum, Saul leh David leh Solomon te'n vai a hawm sung uh. Hiai hun sung in a political unity ana nei ua. Hiai hun sung in a, a khalam uh Pathian toh a kizopna uh leng chiktak a ana ngaihven hun sung un a political stability leng ana nei uhi. Hileleng a khalam thil uh awl a hon ngaihzam hun uh hong kipan, Solomon hun a kipan a milim biakna bang hong kipat tak in a, huai khalam thil a puksiatna pen in a political instability leng hon zui kawmkawm in a, a nawn a divided kingdom, a kikhen zak lalgam hong hi maimah. Maw, lalgam chi nih in hong kikhen a, mal lam lalgam leh sim lam lalgam in hong kikhen a, mal lam a nam 10 te om ua, sim lam a nam nih, Juda leh Benjamin te leh Levi te ana om uhi. Huai kha kum 253 sung vel ahi a, hiai a kipan in a politically bang a leng kikhen zak a lauhuai dan. Hiai kikhen zakna bang in hon tun a leh, mite lungsim a, huai stability hong om nawnlou bangchik chiang hong kipan a leh, sakhua ngaihsakna hong om nawnlou chiang in a. Maw, huaiziak a sakhua hoihtak a i ngaihsak theih leh, i salam khosakna leh sincerity hong om ding, chihtakna hong om ding. I salam hinkhua chihtakna hong om chiang a, i nam, i gam itna bang leng hong om ding. Huai a hong om chiang a, huai in a kipumkhatna hon omsak ding na hi. Huai tengteng hong kipatna chu i khalam thil ana hi maimah. Huaiziak a tuni a nam leh gam a dam theihna ding a Khrist saptuamte'n mohpuakna lianpi na neihna kha, Pathian toh i kizopna ei lak bang a leng dekdel tak a ana om khak leh huai kha nam in thuak dia na hi mawk ahi maw. Huaiziak a poimoh eite hi chi hi, hiai a thei thak leng uthuai sa hi, tukal chiang in a. Huai ban in a sawmna ah, Juda lalgam kia hong paisuak. Maw, hong kikhen zak tak chiang ua mite a ding a vulnerable hong hi ta uh. Vulnerable hong hi ziak ua Assyria te'n a hong pai un chin, Israel gam mal lam lalgam tengteng la mang un chin, a khopi uh Samaria thaisia un chin, mipi tengteng pi khia ua, tai da lou, tuni a ei lam a khang thusut te'n a, Manma Sisuan te hi chi bang a na gen uh maw. Huai hun lai a taidalte gam teng a kitheh zak uh chiang a, huaite suante lak a khat bang a ana sui lut pawl maw. Huai hong kipatna kha hiai hi maimah ahi chu. Maw, kikhen zakna a lauhuaina. Huai a Israel lalgam ana manthat nung in a Juda lalgam ana dingtou hamham lai, bangziak a dingtou hamham hiam i chih leh, Pathian a a kipiakna uh, huai kithoihnate, temple a biaknate pen ana letkip hamham lai ziak ua, huai Juda lalgam pen hong paisuak tou lai ahi chu, kum 136 sung hong ding suak tou ahi. Huan a 11na ding in a, Juda lalgam leng hong pukse ta, Babylonian captivity, Babylon saltanna hong kipan. Maw, huai chu BC 588 apan a 536 tan kikal ahi a, kum 50 sung. Hileleng hiai a, neu khat chik kon gen behlap nuam om a, bang hiam i chih leh, hiai a kum 50 sung ka hon chi gai a, ahihziakin a, Chronicle thon, lai kha, lou zen deuh, Chronicle nihna bung 36 tang 21na bang, Jeremiah bung 25 tang 11 apan 12na kikal bang i sim leh, Babylon gam a saltan hun sung kha kum 70 ahi chi ve maw. Tel tak a na chi chi chiat ahi. Ahihleh bangziak a hiai a kum 50 hong hi thei hiam i chih leh, hiai a hun kikhen dan pen hatkhum a kikhenna period kibawl hi zen lou in a, Laisiangthou belhchian zaw sem a i theihsiam theihna dia kikhen touhna hi chih, hiai a i theihsiam poimoh ahi. Hiai a kum 50 hong hih theihna chu bangmah dang hilou in a, Jerusalem puksiatna, temple hihsiat a om kum a kipan a, a hong kik nawn tan uh, Jerusalem temple tun ding nawn tan, huai kikal kha kum 50 hi, chia i na sim hi lel ahi. Hileleng i Laisiangthou in ana simna a, i Laisiangthou in ana compute na a, Babylon saltanna hong kipatna chu BC 606 maw. Huai a BC 606 hong kipan tu, bang hiam i chih leh, Nebuzaradan in a, Babylon kumpi in a, Israel mite salmat ding a ana pi khiak masak penpen te hong kipatna uh, Jehoiakim lal lai, Chronicle nihna, bung 36 tang 6na maw. Hong gen huai pen kha Daniel leh lawmte khong a pi hiak hun uh maw. Huai hun kha BC 510, hilou, BC 606 a kum ana hi hi. Huai akipan a i sim tou chiang a temple tun ding nawn tan 536 BC tan kha kum 70 mah ana hi hi. A diklou hilou, a dik lua hi. Huai pen kha Laisiangthou sim dan hi zaw. Hilele tua hiai enkhenna i hon neih bel Jerusalem a kivaihawmna a autonomy uh hihbei a om hun plus Pathian biakna temple hihsiat a om hun akipan a i compute ziakin a kum 50 hon na phasak hi zaw hi. Huai chu bang hiam i chih leh Kumpipate nihna bung 25 tang 18 apan 21 na kikal a i sim leh huai a, Zedekia lal lai a maw, Chronicle nihna bung 36 tang 17 apan 20 na kikal sim lehang. Huai a Zedekia lal lai a kumpi, Babylon kumpi hong pai in Jerusalem hihchim in temple leh ana suse dimdem, huchia mi tengteng hon pi khe ta. Kha ana kipatna ana hi hi. Huan a tawpna a restoration of the Jews, Judate tun ding nawnna hun kum 136 sung bel Babylon saltanna akipan a hong kik nawn hun uh. Maw, Persia kumpite hong ding khe ta in, Persia kumpite'n a kik nawn ding a phalsakna hon piak uh. Hiai kikal a neu chik gen pelap zot nuam nuam a om a, huai ahihleh bangmah dang hilou in a, hiai a Judate hong pi kik nawn hun maw, hong pai kik nawn hun, Palestine gam luah dia hong pai kik nawn hun pen uh kha, tuni a a bikin premillennialist sinsak in a ana thei hiam na, tu hun a Israel gam a luah kik nawnna di genna dan a ana zang na hi maw, huai ana hilou hi. Huai hun lai a Persia kumpite akipan a phalna mu a Israel gam luah kik nawn ding a ana gen kikna uh, i record te tengteng kha tunung a ding a genkholhna ana hilou hi. Theisiam hi. Huai kha ana hi a, Malaki laibu tawp tan ana hi a. Huai a Malaki laibu hong tawp akipan in a thukhun khat hong pai tan in a, nialna hun sung, dark age kichi maw, huai chu kum 200 sung ahi a, huai hun bangmah dang hilou in a, hiai hun sung a Pathian akipan thu bang lou maw, huai hun sung kha theological ni a, nialna hun sung a hi. Ahihleh bang ziak a hiai hun bite ana poimoh ahia i chih leh, mic ana on pawl om bang a, mic ana mute leh. Mic ana mute un. Bang ziak a hiai hun bite poimoh hiam i chih leh, zou dek geigei ta hi, minute 5 khong la lel lai ding ka hi. Hiai hun bi kikhennate a poimohna kha bangmah dang hilou in a, i Laisiangthou pen kha tuni a mi tampite'n a bik a, tu age a ana hing khate'n a bang ngaihtuahna nei uh hiam i chih leh, bansam gam, mythology dan a kha na nei hisap mawk uh hi Laisiangthou kha. Mythology hilou ahi. Hiai a thu kigen, thu kirecord te pen thutak ahi a, fact ahi, historical fact ahi chih i theihtel theihna ding a hiai hun bite ana kigen ahi. Maw, BC 2004 vel hun akipan a ana kipan tou hiai kum, a kum toh kituak a i sut toute huai hun sung a khovel lalgam, khovelte record na, Laisiangthou thei kha hetloute record nate en leuchin leng a kikalhna na omlou maw, historical fact ana hi ahi. Huaiziak a mythology hilou ahi chih i theihtel theihna ding a hiai kum hun bite i sut bang leng na poimoh ahi maw. Etsakna ding in a Egyptian civilization bang khovel in a deny theilou hi maw. Pathian gingta toute'n, loute'n leh a deny theilou Egyptian civilization bang ei chu. Egyptian civilization hun sung a a zenith period ana na om kha Mosi ei voi. Maw, tuni a pyramid kibawlte khong, ahihkeileh Aigupta gamte minthannate tengteng a bawltute Israel nuaisiah a om mite na hi uh ei voi. Maw, huaiziak a hiai in a Laisiangthou a muanhuaina hon theichiansak se. Assyria kumpite record thupitak na om ei voi, khovel record a. Huaite hun sung a na lal kha kumpi Ahab bang ei voi. Huai Assyria te'n a Israel tate bang salmat a na pi mang uh, Laisiangthou in na record ei voi. Maw, huaiziak a Laisiangthou a zuau hilou ahi. Babylon kumpite thupi mahmah uh. Huaite hun sung a na om kha Daniel bang ei voi. Maw, huaiziak a Babylon lalgam kuaman a deny theilou bangbang a, i Laisiangthou te kuaman deny theilou hi chih proof na na hi ei chu. Huchimah bang in a Persia kumpi thupi pen mah, huaite hun sung a Mordecai bang na om kha. Maw, Huaiziakin i Laisiangthou pen deny theih vuah hilou ahi chih kha, hiai akipan in i mu thei hi. I thukhitna ding in a, bang ziak a tuni a thukhun lui poimoh a, maw, thukhun thak hun a ding i hih hang a bang ziak a tuni a thukhun lui i va sin poimoh zel hiam i chih leh, Romte bung 15 tang 4-na, Laisiangthou a kuhkalna leh khamuanna mu a lametna i neih theihna ding un, nidang lai a gelh peuhmahte chu eite hon hilhna ding a, for our learning, gelh ahi uh, ana chi ve. Maw, huaiziak a thukhun lui i neglect leh, tuni a eite a ding a kihilhna pen kha neglect kha ding hi. Thukhun lui thute pen eite hilhna ding a gelh ahi. Bang ziak a eite bangchidan a eite hilhna ding a kigelh hi ka thei hiam i chih leh, Hebrute bung 11-na bang sim lehang, huai a bang hon gen a leh, ginna mi hangsante hon gen. Ginna mi thupite, Abelte, Enokte, Noate, Abrahamte, maw, Jakobte, Josephte, Gideonte, Jephthate, tampi gen seng vual lou ahi chi. Huaite'n bang ziak a Pathian kipahna na lut uh hiam i chih leh, Pathian thupiak ngaisang a, Pathian thupiak zui ding a, a mite uh na na pi khawm a, Pathian thu mahmah ana bulphuh ziak ua kha ginna mi minthangte chia om uh. Tuni a huai bangbang a eite leng Pathian in i kiang a i zui dia hon piak thukhun thak i let kip gige chiang a kha ginna mi minthangte lak a tel kha ding, den chiang a gam chiam, Hebru bung 4-na khawlna kichian Pathian in vangam ana koih pen lua kha ding hi chi. Hiai akipan a zil thei hi chi. Hebrute bung 11-na in hon gen kik ei chu kihilhna ahi dan. Hebrute mah bung 3-na i sim nawn a leh bang i chi a leh, huai a bang hon gen a leh, gamdai a zetna ni a hel bang un na lungtang uh khauhsak kei un. Huai hun lai a phun nawi a ana heltute gam chiam a lut lou bang ua, tuni a eite leng hel a phun chiak a i om leh gam chiam a lut lou ding hi. Huai hun lai a makaite zahtak louhna bang ana om. Mosi leh Aronte kal a Kora leh Dathan leh Abiramte bang ana kipan uh, Pathian in bang a lou a leh approve ngeilou ahi. Maw, huaiziak a tuni a eite'n i theih ding, saptuam makaite, saptuam a i preacher-te, ahihkeileh saptuam a lu hi ding a, Pathian thupiak bang a hon makai ding a i sehkhiakte, maw, upa bang i hon neih zoh chiang in a, tua bangte tung a i hel leh kha, midang a Kora, Dathan leh Abiramte mah bang ding. Miriam in a sanggampa, Mosi leh Aron, ka sanggam ei ve leh chia, amau sang a bang a kei ka hoihlou zawk tuan na chia, heutute hon muhsit in bang a chia leh Miriam, pha kei ve ni sagih sung. Ngaihdam a ngetsak hang ua Pathian in ni sagih sung zumna tuak hen chia dai pua, Miriam kot ve. Maw, huaiziakin, huai lai nite a Pathian tung a hel bangbang un tuni leng hel kei ni, chihna ding a kha thukhun lui na na kigelh ahi. Tuni a thukhun lui tangthute a i kibulphuh kip leh, huai akipan zil lai la hoih mi peuhmah in a, thukhun thak hun a Pathian biakna, Pathian thu, huai thukhun, sisan a thukhun thusiah pen hi ngaisang a zui ding a kiman ding ahi chi. Hiai akipan i gen nop ahi a, huaiziakin thukhun lui hi bangmah poimoh louhna nei ana hilou in a, thukhun lui bei tai ve leh chia lakkhiak a pai ding hi zenzen lou in a, poimohna thupi tak ana nei, Christian-te kibulphuhna ana hi tou pek ana hi ahi chi. Ei leng uthuai sa, hoihtak a na ngaihkhiak ziak un a, kipahthu ka hon gen a, i gen khelh kha khawm leh Pathian hon ngaidam hen la, i gen hoih khakte tan chiat a vual hon zual sak. Kipak e.